Good morning ko ngasidi numit se yam phajana thoe yengone akhoi gi leirak changak pagi haitare ko numit se phajana ayek paga manana thoome ba da phajamandana photo kape sina aigi balcony da thajaba singduni ko balcony da thaba potchei singje kaya phabadi yaudare adubu nahan nongnai nungset kanna tawbadagi potchei singje loina bak tuba khotpa tawrure ko ado ifa phajaba yaudare si hangam maru ne ba hangam maru je khara hunjan bane ingjalakpaga ko phajana amta chawdare to ngasai gi agi changakpagi da thongan da lehawbo numit tu ni ko kya phajana thoino yengo hajik waida numit thorak ta ngai ko akhoi gi di sida to si agi potchei khara thajaba singduni ko nungsida ka se phajadare sini ko khara dum leiri haibadu mangaire poti phaba yaudare chanupi skun bus ngairi ko magi skun chanabagi ayuk ki pung hojik ayuk magi skun chanabagi bus ngairi ko hojik akhoi gi ayuk ki pung nipan ga minute nimfu chatle ma chanupi ko skun bus ada la eko skun bus ngaire ga leire chanupi skun chatore ko Chanupadi ngasai na ko mapaga office pada pulap na chamin lagare chanupi gina smaina bus se am yum bau thoujal aga pick up to ba hai tare ko sta so angang ama lawraga smaina bus se smaina amu akoi dagi amu round oina tawdokraga ko akoi gi lekai stagi ngang sing pick up tawraga smaina chatkre sini mayam akhoi gi diko hojik winter oisalakpanina numit se yam thengna thoe ko yam thengna pung 8 taramdai da thore numit se yam phajadre ngo numit se sina akhoi afternoon da evening da ko icha sing school hala aga khoi park ta ngahak chana se na la e ko thore khoi walking oi kai go icha chanupa da mapa ga mamana ba sing tawraga pon sanari sisina ko khara khoidagi khara chatlaga leiba lamhang ne ba ko sida mai san singse phajana yokpa haitare mokoi singje sanje thado aga ko san singji moigi sida ko sida san yokpa je kamaina yokke habada mokoi gi mana sida ko tek amamam happy gani ba tek sida mokoi gi chan singji gi chahi amadi owner singi ko number natraga maming gumba phajana aduda 11 tawraga happy gani aduga lampakta smaina sajik chana ba ko thadok pi gani ba smaina yengo smaina mafam khuding makta sa sanje thado ga moidi phajana yo eko mangba khotpa adegi adugumba amata tongna deba mangba khotpa se laite ba mokhoi dum mi atopana phagi ba khotpa adugumba gi kaishu moista problem laina de ko smaina dum free da thado ga yo eko mokhoi se yam phajana aphaba napi singbi charaga ko sini mayam
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯌꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯣꯛꯑꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯏꯂꯦꯟꯗꯗꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯛꯑꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯕꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯥ ꯁꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯛꯑꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯋꯥꯟ